apana kubera yashaka kuririmbira Imana ari juste kubera yumva ko biryoshe ati ariko hari amajambo ariko aratura akagira power kandi yakoze kuri point wanje ijambo gukunda ni ikintu wiyumvamwo uriyumvamwo ntutegekwa rero jewe igihugu canyibaruze ntegezwa kugikunda biroroshe ko umuntu ashobora kwiteza imbere mu kazi mu gihe atari muhiri wabo igihugu ndimwo canke n'ibindi bihugu wanashima niko bimeze baralimita amaserivisi umunyamahanga ashobora gukorera mu gihugu cabo yego rero ico naco nyene kija muri vya bindi bikwereka ati iyaba nari muhira ahashitse canke ibimba ndabikoze ibimba mwo biratura akanwa kanje kararirimba ibi nkikuje biravyemeza kwari Imana ihambaye haraho Imana yankuye hatuma ndayishemagiza ndayihimbaza ariko ariyo Imana isaba rimwe kabiri gatatu ikakwima n'irya kane ikakwima agacita mu kubibuka aja kwicira inzira zawe cyose wasenga isengesho rirerire canke rigufi ariko ukajyatura mu kwizera Imana irakumva nimba batishuye uno munsi ejo bazishuka kandi we nama ndakubwira ntubuze abantu kwizera Yes, welcome ladies and gentlemen, muraho murakomeye nizera komeze neza murasumiriwe canke muramutse bivanye na mure. My name is Frank the answer. Iyi ni Africa TV sendo gwikaje wose mu Burundi mu Rwanda ndetse na muri Congo. Buraya ndetse mu guvu y'abana navuga mu Arabie Saoudite, Canada, America, Dubai, Swiss megembe sindabaha ikaze. Uyu no munsi udasanzwe kandi aho ndi kumwe n'umwamikazi kuva muri Ethiopia. Aho kandi akaba asanzwe ari umurundi. Turaguha ikaze kandi. Merci. Umeze neza. Sawa. Urasa neza kwanza. Tukiri ngaho wambaye neza. Uretse kuberera. Zinyambaro siza abarundi muri commentaire maraza kutubwira siza abarundi were kuva hasi kubagumura we none sifite none yakubagumura ndabaramutse salut ni Selate niyo kwizera yego umuririmbyi kazi w'indirimbo mpimbaza yego tujane gato ndakwereka rero tujane gato ndakwereka aho tukuma tugende ni Selate umuririmbyi w'indirimbo mpimbaza mana aho kandi akarimbo kanzo kari gasohotse indirimbo yitwa Sabato kubera iki indirimbo yitwa Sabaot. Sabaot ni ijambo ryo mu giheburayo ariko kandi rigaragara muri Bible. Rero iryo jambo Sabaot mbega nesigura yego kumva ni giheburayo ndazi wari kumbaza ariko kandi mu cyongereza turarisangayo inkomoko ryayo ni mu giheburayo isigura gute Sabato mu kirundi Sabato gisigura gute ndaguha akanya ko kumbaza kugira simbandanye kiganiro jenyine Sabato gisigura iki mu kirundi nenda kubaza iki jewe yebera kirango rafite kwa koje muri okay Sabato bisigura ngo uhoraho nyene ingabo uhoraho nyene ingabo turaza kuze tubugiyage kuri uhoraho nyene ingabo karibu hano onya twagerera ngaha anya kugira ngo tuze kuyaga vyunguka vyunguka vy'ijuru umeze neza ariko urasa neza kandi mukuri ni babikubwira vy'ijuru yudashira ko vy'ijuru yego yes muri commentaire muraza kutubwira ingene asa neza akazuba kamurasiye wana neza yuko ari umudamu asa neza cyane gose karibu kandi kuri African TV inyuma y'igihe kinininya aho baguhera uko amaze gushika mu Burundi uba kukumbuye isombe nibiki nizere ko aziriye neza cyane gose harimo n'ibinono harasigaye cyane oya rekivye tubihore gato binono ari sanga atavyukunda sanga atabinono ukunda ari umuntu atoga isombe kabisa atabonye ibinono okay cyangwa mwe ntimuvyita ibinono ndavyibuka reka tubandanye sivyo yes ni nyuma y'igihe kinininya uri ngahanya mu Burundi ndaba wagize ibihe bimeze gute ibihe ni vyiza cyane biriko biragenda neza na cyane yuko ihangiro nari nihaye biriko biragenda neza kimwe muri ivyo nari navuze ko hari indirimbo ngiye kuzokora hanyuma nkashira habona ivyo navyo novuga nti Imana ishimwe kuko byarakunze muri kino gihe harawe cyane amapiano urabizi
Uretse ko amapiano muri iyi minsi agezweho cyane. kweli Utarumviriza indirimbo Sabaot genda kuri YouTube yiwe raba muri commentaire hariyo link y'indirimbo yiwe hama kandi ugende kuyumviriza unayirabe ni indirimbo ifite amasanamu meza indirimbo kandi na audio ari nziza cyane guswe k'icyumviro d'abord c'amapiano amapiano merci kuri iyo question en fait amapiano nkuko mubivuze ni aragezweho muri iyi minsi hari umuntu twamye turaganira ari muri Ethiopie yitwa ndamuvuga yego arakenewe cyane Bertil kandi vraiment ndamuvuze kugira ndamushimire twariko turayagara ambwira ati naravye indirimbo ifise amasanamu meza kandi iri muri style igezweho ati nacenda bikunda kubera hari abantu bakunda ibintu bigezweho hanyuma bakaririmba bagasubiramwo vya bintu we waririmba apana kubera yashaka kuririmbira Imana ari juste kubera yumva ko biryoshe ati ariko hari amajambo ariko aratura akagira power kandi yakoze kuri point wanje yego yes n'amapiano ari cyane cyane abantu benshi babakizwa babona umengo urinze amapiano mengo ntukijitwa iski nta bamyi wigeze uronka ati imidi uri kwarimbo ntugiye mu basani oya mu Burundi sinzi umengano bangiye kuja mu vyizegwa by'abantu ariko umuziki watanguye kuva kera muri Bible hariho ingene Dawidi yatamvye aratambira agahuzo karamuva karakorotse gusa siniyoza ko baba batubwiye kugira ngo dutambe zikoroke ariko bashatse kutubwira yuko wisanzure mu gutambira Yesu mu kumuhimbaza mu kumushimagiza mu kumutazira Yesu ashimwe amen iryo jambo ry'Imana yes nini serata twayira yaje ubuherutse araze ko ari n'ikiganiro cyafashije abantu benshi bivanye d'abord n'urugendo rwanyu nuko musanze mukora ibikorwa byanyu ariko kandi abigaragara yuko umengo urafitiye urukundo cyane igihugu urafite umutima w'upatriote bivanye nuko udasanzwe wa mu Burundi ugaba kenshi cyane ukomeza kwisanga uri ngahanya mu gihugu umutima wo gukunda igihugu wakunze ari kuvuye mu gihugu cyanke iko akunda umuntu avuga ati nta chance mbwiriza gukunda igihugu oya nta muntu yovuga ngo nta chance ngo reka nkunda igihugu ngo ko ata chance ijambo gukunda ni ikintu wiyumvamo uriyumvamo ntutegekwa rero jewe igihugu canyibaruze ntegezwa kugikunda rero kugenda hariya ego umuntu aragenda juste kugira ngo ashake imibereho ariko ngaha muhira nduguzangu hararyoshe yego ariko rero hari abantu babona agaciro k'igihugu iyo bamaze gusohoka hanze bose ko byagenze ntagiye kumenya agaciro k'uburyohe bw'igihugu dufite ngaha anya ariko umaze kugenda bon d'une part nivyo ariko kandi sivyo nakuze ndagikunda kubera canyibarutse ariko rero ngo uwambaye ikirezi harahatabona ko cera ushitse hari yandugu yanguka hariho ukwisanzura utagira hanyuma wasubiza amaso inyuma ukibuka muhira uvuga ati bwa bundi muhira ni muhira biraryoshe ibijyanye no kwiteza imbere biroroshe cyane nkuko guteza imbere uri muhira kwiteza imbere yego akunda kuvuga mu kazi kugira gute ndashaka gushinga intare gatonya y'akazi biroroshe ko umuntu ashobora kwiteza imbere mu kazi mugihe atari muhiri wa igihugu ndimwo canke n'ibindi bihugu wanashima niko bimeze baralimita amaservice umunyamahanga ashobora gukorera mu gihugu cabo yego rero ico naco nyene kija muri vya bindi bikwereka ati iyaba nari muhira ahashitse canke ibimba ndabikoze ni kihe kintu ugishikaye wabonye mugabo kiragutangaza uravuga ati bwa bundi kweri nyumbani kuri ikintu nabonye kirantangaza rano muri Ethiopia ni igihugu kitakolonijwe abantu baho no muri mind zabo barabizi neza yuko ata muntu abasumba dimwa nukuvuga kujya kuntu apana kubasumba ngo kubakandamiza oya nk'ubu dufate nka ndi ngaha mu Burundi usumye nk'umuvyeyi
baraguha keya mu gutora utuntu uzanye abariko barankurikirana umushavure cyane cyane abo muri Ethiopia yamwe ntibaja kubyumva comment translate ariko naco ni bon kubaka societe muri rusange ngaha urashobora kuraba nk'umu portefeuille par exemple mukarani yego agufashe gutwara utuntu gusumya ibintu ndabikuye mu modoka canke mu isoko ndabishire mu muduga yego hariya amanza karaba uri umuntu nyamahanga ubimuhaye uwo mengura musuzuguye mu gihe wowe wari wumva ko ugize service kugira ngo nawe aronke ikintu afungura uribaza umuntu agaya akazi kubera wowe utari uwo mu gihugu cyabo none wumva gute biramaze kugukomeretsa kunkomeretsa si cyane kumva ko nyine wabaye kweri kubera ko umuntu cyane kuba narinzi amateka yabo yes uburere bw'abana nabwo buba bworoshe papa y'uburere bw'ungahanya mu Burundi ahi wacu turazi ko umwana hari kumwe n'umurera gukubita igiti kabisa mu gihe yadekoye gukubita igiti no ngaha mu Burundi nibaza ko bitemewe rwose sawa iga gukubita umwana gucisha kakanyafu umwana uramubwira kwanza Franike ukamwigisha pole pana gukubita utigishije by the way hariya ahubwo umwana arafise valeur apana kuri mama wiwe gusa no ku bandi bavyeyi kandi no ngaha niko bimeze no ngaha niko bimeze akurira tambuka uzino bacakurira tambuka uzino ngaha atari umuvyeyi wawe yakwibarutsa ari gihe oya vraiment ni ibintu byo gukubitana yes ego uno munsi uri umuririmvyikazi ariho kandi urasohoye indirimbo kandi indirimbo nziza ndasubiramo kandi muje kureba kuri YouTube uno munsi vision yawe mu muziki wa gospel vision imeze gute mugira ngo tuzi ko dufite abarimvyi benshi batandukanye ba gospel kandi bariko babikora neza cyane gose nawe ukaba uriko winjira mu nzira yabo ndetse no mu nzira nziza uririmba n'indirimbo zigezweho umuntu wese umujene wese ashobora kumviriza avuga ati wow za gutamba no mapiyano vision yanje nuko nabandi no hava sanga ndabavugiye mu bisanzwe nivuga butumwa turimo rero vision ni kugira ngo tuvuga ubutumwa duhamagare n'abandi guhimbaza tunabibafashemo uko umuntu arashobora gusubiramo indirimbo naririmbye kubera yayumvise rero vision ni kugira ngo ubutumwa bugere kure bushikire abagenewe kubwumva yego yes dufashe gatonya uturirimbire muri Sabaot amajambo y'inkora mutima cyane ku buryo n'umuntu wese avuga ati reka nje kumviriza indirimbo amenumvira n'abandi umuhombe ariko kandi utari kurumviriza beat naho bisaba uce winjira kuri YouTube turirimbire ibimbo biratura akanwa kanje kararirimba ibi nkikuje biravyemeza kwari Imana ihambaye iri hejuru ibihe bidashira yes nararyohewe rega namvuga ngo mubandanye kuri channel yanje ni Selatani akwe tufite ijwigiza thank you yes nibaza ko kandi banaryohewe yego cubahiro kibica Imana kandi igihe cyose yes umuntu atumvirije aho nyaka aririmba gumushira mu mapiano rero wumvirize donc indirimbo igenda ariko kandi no munsi mu muziki abantu benshi bahora n'intamamizi zigiye zitandukanye benshi bikarangira babihevye babivuyemo eske hagucika intege ubona ushobora kugira muno muziki gucika intege twazicika kandi byokoroha ariko kandi yaduhamagaye iradukomeza ko gukomeza kwacu rero kuva kuri ndiho hari impamvu umuntu yiyangajije gutangura aho ndavuga jewe hari icyatumye ndabijamo byo kuririmba la focus nabitanze muri emission nagiranye n'abajournaliste batandukanye hari aho Imana yankuye hatuma ndayishemagiza ndayihimbaza ariko ariyo Imana isaba rimwe kabiri gatatu ikakwima nijya kanika kwima gacita mu kubibuka aja kwicira inzira zawe uje gutangara ari amuntu afukama rimwe kabiri gatatu Imana kabisa kanka kumwishura agasubiye hari indirimbo naheruka gushira ku ma platforms yanje
ugusenga irimo verse no bapartage n'uno munsi abo vyanse gukunda mu masengesho si tiktak hari igihe vyanka ariko guma ku mavi ntucike intege kuko igihe cyose wasenga isengesho rirerire canke rigufi ariko ukajyatura mu kwizera Imana irakumva nimba batishuye uno munsi ejo bazishuka kandi we nama ndakubwira ntubuze abantu kwizera boya ahubwo mbashaka kugira ngo dushobore gufashanya twese kuko ari umuntu ukuri nise nimba uri umusore asenze ukishuka hari umuntu mwatanguye amasengesho umunsi umwe wewe n'uno munsi atarishuka akavuga ati none Imana vraiment jewe wamoye iki kubera iki jewe bitako birazo kuye niye ntwara umuntu ashobora kwitwaza mu gihe abona yuko ibintu bitako birashika umviza fanike n'abandi bantu bose bariko baratukurikirana ntibisigura ngo uriya muntu apresha avuga ijambo ry'Imana canke aririmba ngo imitwaro yiwe yose yarishuwe dutambukira mu ijambo hanyuma ugasenga nta kinanira Imana ikorera ku gihe bisaba rero kwihangana umuntu akarindira isaha y'Imana utubwira ngo hari byinshi Imana yagukoreye usaba Imana yagukoye tugusabe abizi ko ndahugorana dushingira nta ikintu kimwe yahana Imana yagukuye uno munsi umuntu arashobora kumushingira akavuga ati nukuri pe ntucike intege biracyashoboka naje nari ngaha anya me no munsi irabasike nambara ziba zitakuze base riche ni base riche ubasigaye mbara base riche can you imagine Waniko urabishe oya vraiment oya vya vrai tudushima Imana n'umusombera ka base riche keza ivyo ndiko ndavuga ntibifatiye ku byo mfungura cyangwa nambara bifatiye ariko nese ubuzima biturabiboneka gusa okay Imana ishimwe kwa kagahuzu na karose ariko siko ndiko ndavuga weko no karakenewe kajemu ari umuntu yagusengeye ndakwibutsa aho twari tugeze abimbaje ati tanga gatemonyage k'ikintu Imana yagukoreye bantu b'Imana jewe narageragejwe n'ibigeragezo by'indwara ndagwara mbona umenga ngiye kurangiza ndapfuye ariko Imana irandokora caniyumvira kuyihishimwe biciye mu kuririmba hanyuma canterwa intege n'abantu bumvise ndiyumvira ati bwa bundi rero izi ndirimbo iyo ntanzishima hariho ubundi muntu yumva yoshima abicishije muri za ndirimbo nyene donc Imana yancishije aho kugira ngo mbandanye igikorwa nico gituma rero guheba ngo nuko naciwe intege n'abantu bavuze amajambo aya canke ariya kuko birashika Rana ariya abavuga ati ngoma piano ngo ariko urabivuga ngo iyo style ngo wapi nisibikizwa nukuri pe turizera yuko izi ndirimbo zigira impact mu mitima y'abantu zikabatuma nabo bohimbaza bagashima Imana urashaka kuba uri kuridoga mugabo kumva ni hashemagezwe zina ry'umwami nk'iyo naririmbye jewe iyo ndirimbo yawe acu usanga umfashije gutazira Imana ikacikorera kuri ivyo bintu uri kuravuga ngo niyo muzonsaba kantaco bizobabera kuno urashobora kuvuga umenga Mana ndapfuye kuvuga mugabo sinzi kweri ko Imana ibi bintu yobishobora hari igihe rero dusanga turiko turarimita Imana ati ibi bintu ntibikibayeho ntibigikunze ivyo bintu ntibiyagushikira no kumva udendebukiwe hakika ndasenze mugabo ndabona uyu muntu yagiye nsubugikira ariko kubw'ubushobozi bw'Imana umuntu agasubira akabamuzira ivyo vyambayeho kandi ndayishimira cyane yes umuntu hari igihe ashobora kugora kabisa karemba kweri agafatwa n'ingwara idasanzwe mu buzima bwiwe ariko urumva yuko wewe Imana yagukuye kure uno munsi ni ntawe ushimira ushingira abantu ndetse ari ryo soko ryo kugira ngo ushobore gutangura kuririmba no munsi naho biriko bifasha benshi mu gusozera igiyandiro cyacu uno munsi indirimbo yamaze gusohoka iri kuri rwa YouTube hari abantu benshi kumbure bamaze guklika bamaze kuja kwira kugira ngo bashobore kuryoherwa uraza kuryoherwa n'amasana mu meza ndetse na audio nziza ariko kandi abaririmbyi ba gospel n'umusoro ashobora kuza akaririmba ariko cyane hirya age me amezi atanu agenda kubita umwaka wose atandi indirimbo ihari target yawe mu gusohora imiziki canke yani imiziki buryo umuziki wa gospel umuziki wa gospel yes mu gusohora imiziki ya gospel ugasanga murateve nta muziki unda kubizihe canke nuko mutabari hafi si gusohora indirimbo haci igihe kinini canke gitoyi abantu bose baba bafise raison biravana n'ingene umuntu yabiteguye
urumva d'abord ni ibintu bisaba uburyo bwinshi cyane kandi nibaza ko kubugarura byoba bigoye biragoye cyane canke sinzi ntibinabaho ariko urumva iyo umuntu afise ikintu kiriho kiramupusa gukorera Imana arabikora kandi akidoga rero guteba urashobora guteba kubera uburyo bwatevye kuboneka canke birava ku bintu bitandukanye kuko bica muri service nyinshi urakora audio urakora video ibyo byose bikorwa n'abana b'abantu hari igihe usanga umwe yabaye serious undi vyamugoye bigasanga vyankiye hiyo yes. Nigiki wabwira abakunzi bacu uno munsi bamaze kuja kuraba indirimbo yawe nigiki wabwira abantu ndashobora gushigikira d'abord ndashimye cyane abantu bamaze kuraba iyo ndirimbo bakamfasha guhimbaza no gutazira ndashimiye kandi n'abantu bamaze gutanga ama feedback kuko mu bisanzwe twebwe nababwiye ni kugira ngo duhimbaze Imana dushikane ubutumwa bwa Yesu ku bantu bayo rero ushoboye kubona yuko igikorwa kiriko kirashikira abantu en plus bakaca baguha feedback ibyo navyo birakomeza yes yari ni Selate ja kuri YouTube yiwe uvye subscribe d'abord amakandura be n'indirimbo zifise amasanamu meza no kuri nimbugaya ntuza kugaya ugaruka ngaho tubwire muri commentaire ufise amasanamu meza ndetse nazo ni nziza ntawo tugayira ndavyizeye ko batogaye nise ndagushimire cyane. Merci beaucoup. African TV, thank you so much. Twizeye yuko n'ikindi gihe kandi uzongera kandi tuyagisha. Yego. Yes, merci beaucoup. Wose dukurikiranye African TV. Yari ni Selate gena kuri YouTube y'uwo ndirimbo. Asante sana.